الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Дала шен сийлахь долу каламехь боху, адамаш само яйтархьама, бусурба нахе эхартан кечам байтархьама. أحسب الناس, нахана моьтту те шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа, Дала шаьш зен а ца зуьйш буьтур бу моьтту те царна, боху Дала. Дала вайл хьалха хилла долу къаьмнаш зийна ша, боху. ХӀунда зийна Дала? Шен къайлахь долу Ӏилма гучудаккхархьама нахана, харц луьйш верг, бакъ луьйш верг гучуваккхархьама. Мел чӀогӀа дукха адамо ша бусурба ву бахарх пайда ма бац. Дала тоьхна долу дозан тӀехь и соцуш вацахь, Дала хьанал диниг, оцу хьаналчу хӀуманна и тӀаьхьа возуш вацахь. ХӀокху Къуръан аятина масал далош, элчан асхьаб хилла СаӀлаба бохуш. Оцу дийцарийн дийцар хьакхачар гӀийла делахь, хӀокху санна меттехь Ӏелам наха дийца магийна дийцар ду и. И СаӀлаба, Дела реза хуьйла цунна, жима стаг хилла и. Элчан гонахь, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхий берш, кегий берш, массо а элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бусурба дин даржош дакъа лоцуш массо а хилла. И СаӀлаба цхьана дийнахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьаштоне вогӀий цо и Мадинате. Оцу хьаштоне ваханчу замангахь цигара юхавогӀуша, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀедиллина долу гӀуллакх кхочушдина, цигара юхавогӀуш цхьа нехан хӀусама чу хьожу и, гӀовгӀа а хазий. Оцу хӀусама чу хьаьжча, нехан цхьана мехкариг хьажар нисло цунна, цхьана нехан йоӀиг хьажар нисло цунна. Оцу йоӀиг хьажа волавелча, шен хьажар цу тӀехь сацадо цо. Делахь йоккха хан-зама ялале, Делах кхерар даг чу а дуссий, и кхерам а богӀий, мохь тухий цигара воду и. И вадар муха хилла оцу кӀентий? Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара даьлла долу къа хаар кхера а лой, мунепикъ нахана юкъахь Дала ша хьахавар кхера а лой, Мадинате элчан хӀусаме а ца воьдий, ца воьдуш, Мадинатера ара а вевлла, лаьмнаш дӀавоьду и кӀант. ХӀунда аьлча элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, кхера лой, и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша латӀийна долу къа гучудалар кхера лой. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и СаӀлаба шена тӀеваза хан-зама яьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и лахийта нах бохуьйту. И лахийта нах бахча, Ӏумар бин Хаттаби, Салману Фариси, и шиъ лаха вахийча, цу шиммо лохуш дукха лехна цара, хӀетте а карийна царна и кӀант. И карийча, царна ЖанӀунега хотту цара, иштта цхьа кӀант гиний хьуна кхузахь олий. Оцу ЖанӀуно олу, жоьжахатин цӀарах ведда цхьа кӀант ву кхузахь. Жоьжахатин цӀарах ведда лечкъа цхьа кӀант ву олий. ТӀаккха Ӏумара хотту, муха жоьжахатин цӀарах лечкъа олий. Буьйсанна ара волий, ши куьг шен корта а дуьллий: «Я АллахӀ, везан Дела, жоьжахатин цӀарах ларвехьа ша. Я АллахӀ, везан Дела, жоьжахатин цӀарах ларвехьа ша», – бохуш. ТӀаккха и буьйсанна лар а вина Ӏумаро, Салману Фарисо, Дела реза хуьйла цу шинне а, хьа а лоций, и хьалаьцча мохь болу оцу кӀантига, Делан элчанна хиъна ша латийна долу къа. Делан элчанна хиъна ша латийна долу къа. Ӏумара олу, шена ца хаьа цунна хӀун хиъна. ХӀетте а элчано хьавалаве аьлла шега хьо олий. Элчанна тӀе вуьгу, элчанна тӀе вуьгуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жима стаге. И бер далахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хотту цуьнга: «Хьо стенах кхоьру, я СаӀлаба?» олий. ТӀаккха СаӀлабас олу: «Ша Дала кхоьллина йолу жоьжахатин цӀарах кхоьруш ву ша», олий. ТӀаккха элчано хотту цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я СаӀлаба, ахь сен сатуьйсу?» олий. ТӀаккха СаӀлабас олу: «ХӀай Делан элча, Дала гечдаре сатуьйсу ша», олий. ТӀаккха элчано олу: «Я СаӀлаба, хьайн сатуьйсург Деле деха, Дала лур ду хьуна ахь сатуьйсург», олий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши куьг хьала а айдой, оцу гечдар доьху цо СаӀлабина. И гечдар доьхучу заманахь бӀаьргара хи а долий, СаӀлаба велха волу: «ХӀай Делан элча, шен дегӀа тӀехула 1000 зинтаг бед боьдуш санна хета шена», олий. ТӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаало и СаӀлаба вала хан тӀекхочуй, цуьнан са дӀаоьцуш дуй Дала хаало цунна. И цуьнан докъа ламазе элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веача, баьхьаш тӀе а хӀоьттина, кога баьхьаш тӀе а хӀоьттина, кхин цхьаллиг цхьанне докъа ламазе элча кога баьхьаш тӀе хӀоьттина вахана вац. И кога баьхьаш тӀе а хӀоьттина, элча цуьнан докъа ламазе веача, элчан асхьабаша хотту: «ХӀай Делан элча, кога баьхьаш тӀе хӀоьттина ма ву хьо», олий. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олу: «Валлази нафси биядихи, шен са карахь долу Делаца дуй ма бу ша, тахана ког охьабилла меттиг ма ца карайо шена. Оццул дукха Дала латта букъа тӀе маликаш доссийна СаӀлабин докъа ламазе хотту», аьлла. Оццул Дала тоба къобалдина хилла и СаӀлаба. Ойла елаш, бусурба нах, ма хьажа ца безачу бӀаьрга хьажабо вай, ма дан ца дезарг до вай, делахь тоба дицло вайна. Оцу веза хилла волчу Дала и СаӀлаба дохковаларх терра дохкодовлар лойла вайна. И СаӀлаба Далла дуьхьал варх терра Далла дуьхьал дахар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. أستغفر.